Arakan Armyr plan, Myanmaror nathok, ar Rohingya protyabacon songkot. Rohingya, ei ze eto lak Rohingya Bangladecot fori asé, tar somadánor bicoy loi zodi ekkána añára buzí loi, 25e Agost agami háliya. Thík ei 25e Agostot házar házar lak lak Rohingyare bastoccutto gorí Myanmar sorkar Bangladecot aito baddo goijjé. Zar karone Ukiya Teknafot osónkyo Rohingyar osthayi bosobas ói giyói. 9 bosór farai giyói, Rohingya ól zaibar honó kissú alor muk añára ehóno no dekí, odur bobiccoto no dekkúm. Ere maze opohoron, kún, gum, manob pacar, yaba pacar bari giyói. Sob dik diye simanto zonopodor manúc osubidát, oinnodike sadaron manúc totha sadaron Rohingyara osubidát. Madok karbari, manob pacarkari, muctimiye hoyekzon oboido karbar thiañ loi laboban, kintu koti koti Ukiya Teknafor sadaron manúc osubidát. To bicec gorí agami háliya 25e Agost Rohingya ól tarár dukko, bedona, zontrona beggín tuli dóribo ebong hoibo. Bicec gorí ei 25e Agostor gonohotta, Naf nodit rokto, osónkyo cicu ólore hotta, nari furuc beggúnor uore zulum, nipiron, nirjaton, nanan babe, nanan babe Bangladecot aibolla baiddo ówa foijjé taráttu. Naf nodir farot osónkyo nor nari, ekdike bristi der, oinnodike baicca kulot loi loi onek osónkyo nari ól bristir maze bizi bizi darai dikké. Sob mili Bangladecor sadaron zonogon, sadaron manúc, bicec gorí Ukiya Teknafor manúc, ze za áte faijjé, somosto zinispottro loi ei Myanmaror zonogusti Arkanor Arkaniya ólore sohozogita goijjé. Ukiya Teknafor manúc foti zonor góror bát, nizor soil rañdí góror bát loi giyé, nizor za asíl górot, cúkna hábar, ranna, sob kissú loi zaiyóre Rohingya ólor face tíaiyé. Poroborti cómoi sara biccor zehón hóborot midiya óle zehón sórasorí goijjé, world wide e Rohingya ólor dukko, bedona, zontrona deikké, sara world wide or data songstha ól Bangladecot aiyóre Rohingya ólore sohozogita goijjé. Tobe Rohingya songkot somadanolla agrohi noó, ekdike adar bicco, onnodike NGO, INGO, tara ibá óilde duan. NGO, INGO re duan diyé de, boro boro bazo malor duan diyé, zoto beci Rohingya aibo ar ta aibo, besa kina óibo, tara thiañ faibo. Etolla Rohingya prottabasonor bicoy loi tara moteo agrohi noó. Onnodike adar bicco zara data songstha, Rohingya ólolla háiddo fathar, bostro fathar, sohozogita fathar, kintu ítarare songkot somadan gorí ítarar nizor zonmostán górot maze ferot fathaibolla agroho íbar nai. Onnodike Myanmaror nathok, Myanmar Rohingya ólore ferot loi zaibo, uggwá gúcona diyé. Ibá óilde boro nathok, agor nathok, notun gorí gúcona goijjé. Ehón Myanmar ferot hoçé loi zaibo? Rohingya ólor zaga to ar Myanmaror átot nai. Rohingya ólor sompurno zaiga ehón Arakan Army totha Rohingya óle Mog bagi hoó de ítarar átor maze doholot. To Myanmar hoçé loi zaibo? Ibá óilde Myanmare no loi zaibar plan, ibá loi zaibar plan no. Aiyón, 3,09,000 zarare loi zaibo hoi listi goijjé, listit maze dó habazi. Ek femilit asé de no zon, listit ainné de dui zon. Zahate ehón ekei foribarot zodi no zon táke, dui zonore listit ane, e dui zon ítarare félai zan né? Tóile ibá óilde aró uggwá notun fad. Er modde abar ítara terrorist hoi uggwá list goijjé, zibát Rohingya ólor ze somosto songothon nizor odhikar bastobayonolla, Arakanor zobin firi faibolla, ítarar maa boinore zulum oittasarottu basaibolla zara lathi dóijje, Arakanor bútore ostro dóijje, Arakanor Ei somosto zulumor birudde, Myanmar sorkaror birudde maitte, ítarar uggwá list goijje. Ehón ek femilir modde noi zon asé. Ítar bafore zodi háraf manúic, terrorist hoi lekí de, ítara zai faren né re? Gele mottor ítarar fura femili arrest gorí ziyarot gólai dibo. Zan né? Tóile kúb ibá óilde sukko koucol, ek hotái Rohingya ólore ferot no loi zaibor sompurno kola koucoli hotábatta Myanmare safai. Oinnodike aiyó, Rohingya ólore Bangali buli hoi dabi goijje Myanmare. Ekoi gótona 2018-19 salot ítara hoil. 2017 salot 12 lakor beci Rohingya Bangladecot aiccé. 2016 salot 1 lak Rohingya aiccé. Ei dharabahikotai Rohingya ól Bangladecot aiccé de 9 bosór. 9 bosór ítarar jonmo hár baijjé, production baijjé. To aiccé de 12 lak, 3 lak jonmo loile 15 lak. Ebar ói agor Rohingya, 1978 Rohingya 1 lak asé, 1992 Rohingya asé 1 lak, iya 2 lak, sob miliye 16.5 lokko Rohingya Bangladecot bosobas gore añárar hísabe. Tóile Rohingya ún to Myanmaror adibasi, ítarar production, ítarar jonmo to Myanmarot. To Myanmare ítarare zodi Bangali hoiyóre safai di, tóile ekkena añára estániyo soceton mohol, estániyo gonomaddhom kormi, estániyo Ukiya Teknafor basinda ebong Bangladecor somosto basinda óle añára hoiddi, Rohingya ólore zodi ítara Bangali hoó de ói, tóile Rohingya ólor identity hoçé? Ítarar identity Myanmar. Arakanot, Myanmaror ekkán rajyo Arakan. Ei Arakan state or modde Rohingya ólor baf dada purbopuruc 500 bosór óite jonmo. Bicéc gorí arekkán Rohingya ólor itihasot hoór, Rohingya óle 500 bosór Arakan cáson goijjé. Ítarattú neta accíl, 56 zon neta accíl, zará Arakanore cáson goijjé. Tóile 56 zon raza 500 bosór cáson goijjé, yíanor nam Arakan óiye. Rakain zonogusti zará báca Mog, Tripura, Asam, Bárot, Mizoram, Bangladecor Khagrachori, Rangamati, Bandarban, ei somosto zaigattú Buddho dormolombi Mog, zará Buddho dormo palonkari Mog, ítara Myanmaror modde asroy loiye. Ítara duc deháiye de Bangladec Muslim rastro, añárare zalar, furar. En hoi asroy loiye de Myanmaror Arakan rajyot. Thík Mizoramottú, Bárotottú ekoi estaile zai Myanmaror mazé bosóti estápon goijjé. Ei bosóti estápon gorar fore Myanmar sorkar zehetu Mog sorkar, ítarao Buddho dormolombi, ítarao Buddho dormolombi. Te ítara ítarare zaga diye, Musolmanottú 10 kani zaga tákile fañs kani hári loi félaiye. Fañs kani hári loi báca Mog zun giyé unore diye, itihas sakkí der. Abar Mizoramottú aiccé uggwá Mog, ítara ar ekzonottú ek kani hári loi diye. En goitte goitte ítara bosóti estápon gorí félaiye, tara cokticali ói giyé. Thík Israilor moto, Filistin zebabe Israilore zaga diyóre, aziya sára biccóre Israile zalar. Israil ekkán rastro, Ihudi rastro, sára world wide or matát ítara oin sar. Thík todrup Myanmaror bosóti estápon gora báca Mog zará asé, ítara hoódde zagar nam Arakan. Kiyá Muslim mone gore fán, adar bicce tán no fán, añára uggwá songothon gorí, nam diyum de Arakan Army, ham goijjum de Mog óle, uddár goijjum de Arakan, douraiyum de Rohingya. Ibá ítarar plan. Thík ei plane ítara nam diye de Arakan Army, kintu Arakan Army hono Muslim nai, beggún Mog, beggún Buddho dormolombi Mog ítara. Arakan Army gothon goijje, dohól gorer de Arakan. Hár Rohingya ólor. Arakan iyanore ítara nam diye de Rakhine State. Rakhine oncol banaibálla, ortát añára Rakhine ólor jonmostán en goibálla. Brihot brihot kola koucol. Rakhine State, Arakan State. Iyan loiyóre bohú gocagocci asé. Muslim óle Arakan State dabi gore, Arakan. Ar Mog óle Rakhine State dabi gore. Er modde zehón zulum nirjaton Rohingya ólor uore Myanmaror Moge cúru goijje, Arakan Army zará báca Mog, ítarao koucol loiye. Ítarar kola koucol óilde añára Myanmaror loi ekoi. Douraiyum de Rohingya, kubuddí diyum de Mogore, Moge Mogore kubuddí der. Báca Mog óle Myanmaror original Mogore buddí der. Hóde ítara to Rohingya, un añáralla fodor keça, un e decót táikto goi na. Añára ítarare zulum gorat táki. Tóile Rohingya ólore zulum gorar pisone átiyar hísabe Myanmare Arakan Army, ortát báca Mog ól, zará bibinno zagat báca Mog asé, ítarar átot modde Rohingya ólor zulum nirzaton átot tuli di félaiye. Rohingya ólore tará zulum gorer, nipidon gorer, ottacár gorer, Myanmar kúci. Ehón Myanmar ottú extra force aniyóre, extra aiyóre zulum gora no forer. Zehetu báca Mog ól asé, ítarare zulum gora lagai diye. Kintu báca Mog óle bútore bútore ze party banai félaiye, ere ze Arakan Army banai ostro dóri félaiye, Myanmar therei no fa. Myanmar ther no fa. Musolman ólore ze hono kola koucole 2012 salot ekbar nirzaton gori, funorai 2016 salot, 9 October 2016 nirzaton gori, tarar 1 lak Rohingya Bangladecot aibálla baiddo goijje. For for ek boccór no furaibar age, 16 sal furaiyóre 17 sal aibar agei Rohingya ólor abar nipidon nirzaton cúru goijje. Tohón Rohingya ólor muktikami uggwá songothon, Rohingya óle gothon goijje de uggwár nam RSO, uggwár nam ARSA. Óun óilde Rohingya ólor songothon. Rohingya ólor muktikami songothon bútor ARSA zará asé, ítara 2017 salot Myanmaror nipidon nirzaton sóijjo gori no fari, Myanmaror nirapotta coukit hamla solaiye. Nirapotta coukit hamla solaiye, troop diye, ere duwa tinno maincé ki dec sádin gori faribo né? Ar maa boinore maille, añí ekka laçi no dóijjum né? Thík todrup ítarar maa boinore zehón ottacár nipidon cúru goijje, sóijjo gori no fari, doda za asíl, banga sura atiya za asíl, ín loire ítara bibinno gáñthit maze hamla goijje. Yián aró boro issue ói giyé. Zehón hamla goijje, yián dhoóñr ekkán uza toiri ói giyé, yián dhoóñr ekkán mesal toiri ói giyé. Thík todrup yián loiyóre kola koucoli gori ítara Myanmare abaró notun bábe Rohingya ólor uore boro akaror nipidon cúru goijje Arakan Armyr buddí loi. Funorai sompurno rupe Rohingya ólor uore kothin nirzaton nipidon gori 2017 salot 8.5 lakor beci Rohingya Bangladecot aibálla baiddo goijje. Obocece Naf nodir dáre dáre, dáre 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 osónkyo Rohingya, estaniyo manúic bát loi zai, faní loi zai, cúkna hábar loi zai, estaniyo Ukiya Teknafor bacinda ókkole ítarare hána diyére basaiye. Muslim hísabe, manobotar dristigonottú, manobik hísabe, thík todrup ói somoi sorkar Ukiya Teknafor manúicor safot fori sorkare Rohingya ólore dhukibálla border kúli dibálla baiddo óiye. Ortát ítara zehetu borderot jam ói giyói, beci mori zargói, manobotar longon ói zargói, to manobotar longon to Myanmare gorer, manobotar dristittú añára tarare zaga di. Tara ai gelgói dole dole. Aiyóre 9 boccór furai giyói, noibar zargói, 25 Agost agami haliya, 25 Agost noibar furaibó, kintu Rohingya ólor prottabaconor hono alor muk nai, no óibo. Tóile Rohingya ólore zodi Bangali dabi gore, ekkena firi aiyí. Rohingya ólore zodi Myanmare Bangali dabi gore, tóile Rohingya ólor identity hoçé? Arakanot. Tóile Arakan yián añárar Bangladecot, añára hoi ebar, thík asé. Rohingya ólore tuáñra Bangali dabi goille, tóile Rohingya ólor jonmostan Arakan yián Bangladecor ongco, tóile Bangladecóre di félaiyan. Rohingya ólor jonmo, tar dadar jonmo, tar bafor jonmo, tar dadar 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 jonmo Arakan. To Arakani Musolman ólore zodi Myanmare barbar Bangali hoi theli de, tóile Arakan yián Bangladecor, Arakan yián Musolmanore di félo. Ítarare zehón tuáñra Bangali hoór, tóile tuáñra Arakan yián di félo. Ei dóronor uggwá hotábatta toiri ói. Tobe Rohingya zubok, zubok ókkolottú dirgódin bairor rastrot táikte táikte nizor decór foti ziyán maya muhábbot yián haçi zargói. Zeén kissúdin age fuasá uggwá gan gaibo. Fuaincainde monore taza rakíbolla, nizor Arkanot zaibálla zuz toiri óibolla, nizor zatir hoicca fuain, gura fuain zará asé, ítarar ontor ziyata óibolla gan hodin gouk, gan hodin monor kúrak eri gouk ena. Gana mana za asé gouk, monor kúrak louk. Tobe ó Arakan hoi gan gai, íte ó Kanada giyé. Ehón ó Arakan hoi gan gai, añí eçé boi tákile, ói ze, tarfore añár fisé aró 1 lak Rohingya toiri óibo, Arakanot áñçi áñçi zaibói loi. Toi añár cúçobelar mazé kissú kobita foijjílam. Eçé Himaloyor ki ói Hemilonor baciwala, Hemilonor baciwala. Tóile Hemilonor baciwala baci bazar, sáte sáte házar házar giya fisódi giyé lak lak. Thík todrup fuaibá ó Arakan hoi fisódi za cúru goille Rohingya ól za hoicce asé beggún zai borderor modde zaigói hoiyóre ontor toiri ói zaito. Ehón añí ontor toiri gorí di bidecót zaigói, illa no óibo. Titiyo rastrot Rohingya ól no zai. Ortát, ítara oinno rastror modde tarare no loi zai, tarar decot tarare kibábe fathaibo, yiánor uore bú-rajnoitik, rajnoitik, bú-rajnoitik alocona ebong bú-rajnoitik bábe Myanmaror uore sap sristi gora.